Sisuke ku verse 10. In conclusion, be strong in the Lord, draw your strength from Him, and be empowered through your union with Him, and in the power of His boundless might. Put on the full armor of God, for His precepts are like the splendid armor of a heavily armed soldier. Okay. Ngicela ume lapho kancane. Amen. Hallelujah. Number 1, be strong in the Lord. This is how you're going to conquer. Amen. Number 1, be strong in the Lord, meaning let your relationship with God be right. Okay? Be strong in the Lord. Read your word, pray. Give yourself unto God. Amen. Mangabe sithi pray. Eish, madoda. Uma ngabe sithi pray, abanye abazalwane, they get stuck in the routine of prayer. You know the prayer, yo, when I was praying for this, the Lord was saying, abanye abantu bakwi state of being stuck la emthandazweni, not because abayi kothandaza, kodwa ba end up bethandaza into eyodwa every day. They're praying one and the same thing because it's as if omunye ngazi ukuthi ukhohliwe ukuthi yini ekufanele uyithandaze, omunye ngazi ukuthi ubalekelwe yilanguage. Is that true? Ngazi ukuthi ubalekelwe yilanguage of prayer, yabo. Omunye it's as if scripture runs away when you're about to pray. Uyithole ngazi ukuthi ucindezelwe entweni yokuthi noma ukhona usula ke manje usuyathandaza, kodwa awazi ukuthi uthini. So as a result ugcina umthandaza lama general prayers. Baba, siyabonga usuku, uNkulunkulu ongcwele, siyabonga usigcine kwaza kwala. Nkosi, siyathandaza, hlanza uhlambulule namhlanje nala singenzanga khona kahle. Every sin of omission, Father, we bring unto you. Baba ongcwele, siyazendlala, sihlanze, sithethelele egameni lika Jesu. Father, we pray for protection, yabo. That's general prayer. Sikhulekela iprotection, Nkosi, biyela leli khaya ngogange lomlilo, sifafaza igazi lika Jesu. Baba, bheka abantwana bangaka abastuck lapha, uyabona sinibaningi kanjani? Yeah, uyabona. Amen, hallelujah. We are not actually engaging because now we're talking about warfare, yabo. So now you are not actually engaging or you are not specifically attending to the challenge oyifacile, yabo, whether it's warfare or it's something that is attacking your spiritual life and your spiritual giftings. So abaningi la endlini bathandaza lo mthandazo lo: Nkosi, lala nathi Baba, sesilalo. Siyabonga Baba ukuthi sesivukile, uvuke nathi. We thank you, Lord. We know you are a gracious God. And we know, Father, that you shall be with us the whole day. Baba, sipleada the blood of Jesus emgwaqweni wonke nasemsebenzini, edeskini lami la ngisebenza khona. Wathi ubamtshanga Nkosi, asofafaza igazi la Jesu. Angithi, yabona? You end up stuck there. Ay. Praise the Lord. So you end up forgetting to pray about you drawing your strength from God. Father, please, Father, I pray that I may be aligned to you and to your will this day. I pray, Lord, for the revelation and the understanding of in my spirit, that I may be in right standing with you so that I may draw my strength from you. I know, Lord, that I am powerless and without strength without you, but I stand in the delegated authority that you have given me. That's how you pray. Yabo? So you draw your strength from Him. And when you have drawn your strength from Him, you need to be empowered because that's what the Bible says. Amen. Let you draw from strength from Him and be empowered. Ngisho njalo? Yes, ma'am. Yabo? Your Amen. strength from Him and be empowered through your union with Him. Exactly. Be empowered through your union with Him. Because the more you pray in alignment, the more you pray right and you don't pray mlolozelo. Yabo? It's the more you are empowered by your union with Him. Amen. Where your relationship with God feels like it's doing something for you. Amen. Hallelujah. Wake waya endaweni ekumiwe ulayini kuyona. Uzovuka ekuseni uye eklinikhi. Yabo, noma uye e-Home Affairs, yeah. Unomuntu ngaphakathi. Amen. Ngithi wena unomuntu ngaphakathi, unesihlobo ngaphakathi. So because unomuntu ngaphakathi, you know ukuthi ena awuzuwuma ulayini. So noma ungavuka late, awubi worried kakhulu. Ugcina uthatha iadvantage, awusabi ukuthi abanye bafike ngo4, kodwa bazothi befike ngo4 ungene kuqala kunabo because you have someone ngaphakathi. Uthi noma uhamba, abanye sebegijima, sebethi kabe kazi ngiyoba unamba ba kazi lo mfana ungibekele yini itshe ngilithengile, yabona? But uhamba ungenako ukwesaba. Anxiety and stress leaves you because you know that your union with the person ongaphakathi izokuthatha egcineni yokufaka ngaphakathi abanye abantu besamile. That's the same concept ke, ukuthi your union with God, you being one with God, gives you favor kuma seasons of warfare. Bless the Lord. Your union with God must empower you. Drawing your strength must empower you. It must give you favor. I-union yakho noNkulunkulu. Bless the Lord. Ukuthi abanye abantu mebethandaza bajuluka baconse, kanti akuyona yonke impi ekufanele uyiconsele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes ezinye izimpi zidissolve i-understanding. Illumination. The moment you understand, the moment you understand what this thing is, stress siyaphela.